Sia nan manyabuik Allah, "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Andaikan ado nan batanyo tantang ambo, "Fa inni qaribun," sasungguahnya Aku dekat. الحمد لله الذي فضل الجمعة من بين الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان الواحد الأحد، سبحان الأبد الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان من رفع السماء بغير عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء فجمد، سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عدد، سبحان من قسم الأرزاق ولم ينس أحد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberi kesempatan hidup dan menikmati kehidupan kapado kito, sahinggo di dalam hidup ko awak bisa memperhambakan diri kapado Allah. Caronyo sumbayang awak, bazikir awak, bamunajat awak jo Allah. Seluruh kito di ateh dunia ko Allah nan manjadikan. Tapi indak seluruh nan dijadikan Allah nan dititipkan iman dan Islam. Lai ado urang mandapek nikmat Islam, tapi iman indak. Alhamdulillah, kito dititipkan dek Allah Islam, diagiahnyo iman. Dengan iman tulah membentengi langkah awak untuak bisa mangabdi awak iduik di ateh dunia ko kapado Allah. Sabab di dalam Quran Allah terangkan, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada hari ini tidak berguna harta dan anak-anak, kecuali hati yang selamat datang kepada Allah. Jadi, nan dipandangnyo dek Allah di hari kiamat nanti, yaitunyo urang nan lai mampu manyalamaikkan hatinyo di ateh dunia ko. Itulah yang dipandang dek Allah. Kalau pakaro bantuak atau kito, iko ndak paralu dek Allah. Karano gunonyo awak dek Allah. Ndak doh awak jo Allah ko timbal baliak. Allah maagiah razaki, lai panah lo awak maagiah razaki Allah. Karano gunonyo awak mamintak bakasarian, inyo ndak panah mintak. Nyo kok samo takah julo-julo awak jo Tuhan tu, iyo ado jo guno awak ni. Bajulo-julo. Bisuak kawan mandapek, bisuak ciek lai awak, awak tu nan maisi. Kalau jo Allah, kito jo nan mamintak. Nan Allah tu ndak panah mamintak ka awak. Kan iyo ndak? Jadi, kok dietong-etong santano ndak baibadah awak, kanana awak ko guno dek Allah. Nyo ndak panah mamintak tolong ka awak. Caliaklah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau kami manyambah, akan Engkau kami minta tolong. Awak nan minta tolong ka Allah nyo, nan Allah ka dakek awak. Jadi, kana buliah nyo. Malah, kalau dek tolong tambah banyak, awak tambah banyak tu minta tolong ka inyo. Kan iyo nak? Tapi, mano awak yang dipandang dek Allah, lai mampu awak nan badayuik nan di dalam tu, yang tarabik di ujuang jantuang, resekan dek awak kalimah Allah, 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 lai dipakai dek awak samaso iduik ko, itulah yang dipandang dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santano itu ndak dipaguno bana, nan awak ko ndak doh guno dek Tuhan. Oi, nyo rancak, banyak urang kanai ati, labiah rancak lah urang nan mambuek rancak tu lai. Barati, rancak manusia sia nan mambuek? Allah. Dek rancak lah Allah tu mako pandai mambuek rancak. Ndak ka mungkin lo doh labiah rancak lo nan dibuek daripado nan mambuek. Kadang tu. Oh, gagah awak, nan mambuek awak Allah. Labiah gagah lah Allah nan mambuek daripado nan dibuek. Jadi, baa awak mampu awak manyalamaikkan ati awak dari dunia tu? Itulah kito menghalusi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Tak Kujadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah-Ku. Jadi, awak guno dek Allah untuk manyambah Allah. Ayo itu. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kito saluruhnyo bersalawat ka Nabi. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah. Wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah. Bi adil wa bi Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan di hari kiamat, syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu menyertai kita nanti. Itulah yang kita harapkan. Kenapa seperti itu? Gagal menjadi bupati itu bisa diulang baliak. Gagal menjadi anggota DPR, mancaleg bisa diulang baliak. Tapi kalau gagal caro mati, Nan ulangnyo ndak ado. Karano jatah iduik sakali. Kok gagal kito dalam nan sakali kini, maratok mayik di dalam kubua, mamikiakan untuak parasaian samaso di ateh dunia indak parnah iduik kawan. Kini nasi lah manjadi bubua, baa caro ka mambaliaknyo ka nasi baliak? Kok ka iyo bana baliak ka bumi, tubuah lah bantuak binatang, badan lah babulu. Ndak ka mungkin awak mangaji. Ah, di sinanlah kito pagunoan iduik tu. Sabab nan dunia ko ka ditingga, akhirat nan ka ditapek. Jan bakalabiahan awak lai ka dakek nan ka ditingga ko. Baiyo-iyolah awak kapado nan ka ditapek. Sabab jo itu awak lamo. Kalau nan dunia ko ka ditingga, jan bakalabiahan bana awak untuak nan ka ditingga. Sabab awak indak jo ka babawo salamonyo doh. Indak jo bagaul ka salamonyo. Untuak awak bajadi-jadi bana, samantaro awak ka maningga. Jadi, basitukilah awak ka dakek apo nan ka awak tapek, yaitunyo alam akhirat. Dalam hadis kudusi, Allah berfirman, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Cintailah apa yang kamu sukai, sesungguhnya kamu akan mati. "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufaraqatuh." Cintailah apa yang kamu sukai, kamu akan berpisah dengannya. "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Kerjakanlah apa yang engkau mau, tapi ingat, engkau akan menerima pembalasannya. Jadi, tiga perintah, tapi perintah nan tigo ko samo jo mato panciang. Sudah bapaluruih, bapiari kamari baliak. Partamo apo? Hiduplah sekehendak hatimu, sesungguhnya kamu akan mati. Disuruah dek awak, dek Allah ko awak, karajolah apo nan iduiklah sakandak ati. Punyo urang kecek, punyo awak, tasarah, a nan katuju. Tapi ingek, ujuangnyo angkau adalah bangkai. Tapi kalau ndak baujuang, ndak jadi masalah. Iduiklah sakandak ati. Jadi, nan awak pikia kini ndak parintah partamo ko doh. Ujuangnyo ko. Kok nyampang awak mati, doso sadang manggunuang, bilo kito ka mamintak ampun kapado Allah? Nyo diparintah, iduiklah sakandak atimu, sesungguhnya kamu kan mati. Baa awak ka iduik sakandak ati, sedangkan awak ka mati? Mati ko sampai kini indak ado batehnyo jo iduik. Kan iyo ndak? Abih iduik ko kini, ado ndak baantaro jo mati? Saabih iduik, apo namonyo? Ndak ado antaronyo. Ado antaronyo. Abih iduik, ndak batunggu lo 2 ari dulu doh. Kini salasai jo iduik dulu, 2 ari lai sudah tu. Ko mati, ndak ado gitu. Saabih iduik tu namonyo mati. Itu mako sampai Rasul mangatakan, "Ringankan bebanmu, karena kamu menempuh jalan yang amat licin. Perbanyak bekalmu, karena kamu akan menempuh jalan yang amat jauh." Maka ka dipabanyak amal ibadah. Baban nan ka dikurangi doso, walaupun saluruhnyo kito badoso. "Wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufaraqatun." Cintailah apa yang kamu sukai, sesungguhnya kamu akan berpisah dengannya. Cinto kito kapado jabatan, kalau ndak jabatan maninggalkan kito, Kito maninggalkan jabatan. Masih di dalam keadaan pejabat, awak innalillahi wa inna ilaihi raji'un, berarti kita yang meninggalkan jabatan. Kadang-kadang iduik juo awak baru, jabatan lah habih, berarti jabatan yang meninggalkan awak. Itu ilmu pasti. Jadi, Pak, sebelum kita mencintai, tolong ingat dahulu, ujung daripada mencintai ini akan terjadi yang namanya perpisahan. Awak harus siap berpisah dulu sebelum bertemu. Kalau ndak siap kito untuk berpisah, jangan bertemu. Sebab ujung daripada pertemuan itu pasti perpisahan. Ndak ado ka indak. Nah, apolagi kito iduik, barumah tanggo pun seperti itu, budak bacarai iduik, bacarai mati. Ilmu pasti. Sayang ka anak, budak anak maninggalkan awak, awak maninggalkan anak. Sadang bakasih sayang, kadang-kadang awak innalillahi, berarti awak maninggalkan anak. Sadang bakasih sayang, anak dijapuik dek malaikat mauik, berarti anak maninggalkan awak. Ilmu pasti. Jadi, Pak, kalau ingin bertemu, tolong ingat dulu perpisahan. Kalau ingin mencintai, tolong ingat suatu saat akan pergi yang dicintai. Ndak sanggup, jangan. Nah, tapi kalau perkara kehidupan di dunia, mau tidak mau, rela tidak rela, pasti berpisah. Itulah janji Allah. Janji Allah. Kemudian, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi." Beramallah apa yang engkau kehendaki, engkau akan dibalas. Mandapek pembalasan. Nah, itu. Mandapek pembalasan. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Beramal sebesar biji zarah pun, kan kito liek nanti. Begitu juga sebaliknya. Diulang-ulang kaji. Ado seorang ulama, ulama ko hebat. Jadi, dek hebatnyo, berminatlah seorang raja ingin baguru ka dakek ulama ko. Tapi privat, maminta tolong ka buya ko datang ka istana, maulang-ulangan rajo ko mangaji. Dek buya ko ado waktu, nyo namuah pulo. Baulangan rajo sakali saminggu. Pailah buya ka istana. Tibo di istana, sorang guru, sorang murid. Guru buya, murid rajo. Bagiah kaji. Iyo mangaji awak lai rajo. Iyo. Tolong ikuik apo nan ambo baco deh. Jadi, kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Cubo ikuik. Adi ikuik lo dek rajo. Kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Alah, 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 Haji. Alah, Haji. Minggu bisuak lo lai. Ah, minggu bisuak lah tibo pulo buya. Mangaji awak lai rajo. Ayo, tolong ikuik deh. Jadi, kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Ikuik rajo. Jadi, kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Apo duo-duo kito mambaco. Jadi, kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Alah, minggu bisuak lai. Jadi lah mangaji 2 bulan, Nan kaji iko nyo. Nak batambah-tambah. Nah, pokok sabuliah mangaji, ikuik rajo. Ah, jadi Buya, nan rajo ko ndak lo panah mangecek doh. Iko jo kaji ko jo Buya. Ndak lo takah tu doh. Nan pokok apo nan dikecek Buya? Ah, jadi, kanai fitnah Perdana Menteri. Perdana Menteri kanai fitnah. Eh, Perdana Menteri, angku duduak-duduak jo di lua. Cubo caliak di angkau, Buya ko lah satiok minggu baulang-ulang ka istana. Lai tahu angkau nak? Rajo ka maambiak Buya tu manjadi Perdana Menteri, angku ka dipecat dek rajo. Ah, ko fitnah. Yo sajak dahulu Firaun ko kan, Abu Jahal ko sajak dahulu ado. Ah, iyolah. Kanai hati Perdana Menteri dek kecek urang ko, bahwasonyo awak ka dipecat dek rajo, nan Buya tu ka diangkek manjadi Perdana Menteri. Suatu kali peristiwa, pas Buya datang ka istana, dicaliak dari jauah dek Perdana Menteri, ayolah nampak bagoyang-goyang baduo, kok elok, elok balasannyo, kok buruak, buruak balasannyo. Nyo ndak tadanga bunyi suaro urang, tapi nampak baduo-duo takah urang batahliah. Ah, ko iyo batu memang. Ayolah. Lah salasai mangaji Buya pulang, Perdana Menteri tibo ka dakek rajo. Rajo, mangaji rajo jo Buya ko. Iyo, nan Buya tu ndak elok gitu lah. Baa mangko ndak elok? Sudah mangaji ko, pai kalua, inyo karajonyo bapakecekan rajo jo satiok ari ko nyo. Ah, keceknyo, muncuang rajo busuak. Ah, tu keceknyo. Barati fitnah beruntun. Perdana Menteri kanai fitnah, yang Perdana Menteri ko mamfitnah pulo. Ayolah. Ah, tu kecek kurang banyak tu. Muncuang rajo busuak. Jadi, suatu kali peristiwa, tibo minggu masuak Buya ka mangaji, pas ka bajalan manuju istana, diambek Buya ko di jalan dek Perdana Menteri. Kama Buya? Mangaji ka istana, maaja rajo. Ah, makan awak ka rumah dulu, Buya. Ah, jadi, di ma tu? Kiro dimasak dek Perdana Menteri ko samba patai jo jariang. Tujuannyo baa ko? Supayo babaun muncuang Buya. Ado Buya kanai agiah sadakah, tantunyo makan je. Iyolah. Lah sudah makan, ka pai, mako takana awak mamakan patai jo jariang. Samantaro awak ka maaja rajo ka istana. Piliahlah. Kok babaun sangenek, muluik bekong, akan bisa dilampoknyo sorban. Nah, kalau kini kan ado masker. Nah, jadi indak lah marasok gigi saminggu, ndak baa lah. Ah, masker tu yo pakai. Jadi babisiak lah awak kan ndak tabaun muncuang tu. Apo pulo kalabiahan masker ko? Ah, di makanan patai agak satangah supi, ado baa-baa ge mangecek jo urang kalau pakai masker. Tu marasok gigi saminggu indak. Ah, tu lah suai masker tu. Tatolong lo awak ni. Nah, jadi, iyolah. Mulai mangaji, buka pintu istana, mangaji. Sadang mangaji ko dek Buya sagan babaun muluiknyo ka dakek rajo, nyo ambiak sorbannyo pokok muluik. Badataklah hati rajo, bararti yo dak elok Buya ko. Bararti batua ko kecek Perdana Menteri. Pasti Buya ko mampakecekkan ambo, mangecekkan muncuang ambo busuak, ko tu mah nyo pokok iduangnyo. Sabana nan dipokok dek Buya muluik. Tapi karano alamaik muluik ko samo jo iduang, tu mangko bantuak mamokok iduang. Apolagi rajo ko lah dapek siram lo dek Perdana Menteri. Tu langsuang iduangnyo dituduahnyo, kan iyo ndak? Ko bacontoh, eh. Nyo pokok iduang. Dalam atinyo, ka sudah sadang mangaji, anak kecek rajo. Buya, kito ndak mangaji kini lah. Yang partamo, kito ndak mangaji. Nan kaduo, ado surek ko. Tolong Buya agiahan surek ko ka dakek Algojo. Isi surek tu dibuek dek rajo, "Wahai Algojo, orang membawa surat ini bunuh, kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." Tu isi surek. Orang membawa surat ini bunuh, kepalanya dipancung dan kirimkan ke istana. Bamasuak ka dalam apo? Tolong Buya agiahan ko ka dakek Algojo. Ditarimo dek Buya. Kalau perintah surat, ambo siap untuk memberikan, karena engkau adalah raja, aku adalah rakyat. Tapi kalau pakaro mangaji, ambo guru angkau, angkau murid ambo. Kini mah, mata ka surek, barati ambo rakyat, engkau raja. Ambo tak. Bia surek. Bajalan manuju Algojo. Tibo di tangah jalan, diambek dek Perdana Menteri ko baliak. Mancaliak amplop ko. Apo ko, Buya? Iko surek parintah dari raja manyuruah berikan kapado Algojo. Ah, cubo caliak surek ko, Buya. Dicaliak surek dek Perdana Menteri, lah nyo bukak surek ko. Nyo baco lu isi surek ko. "Wahai Algojo, orang membawa surat ini bunuh, kepalanya dipancung, kirimkan ke istana." Yang takana dek Perdana Menteri sakatiko itu apo? Kok dibaco surek ko di jalan dek Buya beko, indak jadi nyo agiahkan ka Algojo, ndak jadi Buya ko mati. Itu yang tapikia dek Perdana Menteri, baa nan bunyi isi surek, dilupokan inyo dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, baa lai, Buya, adia ambo manolong agiah surek ko. Anak kecek Buya, iyo sabana elok bana angkau kawan. Ambo ka mangaji lah angkau jamu jo makan, kini maanta surek lah angku tolong pulo. Iyo elok bana angkau, yo. Ah, jadi, makasih banyak. Ayolah, dianta surek ko dek Perdana Menteri. Nah, Buya pun carito ko ndak tahu ko lah. Sabab tahu mangaji. Kan itunyo. Ayo pulang. Tibo dakek Algojo, diagiahan surek dek Perdana Menteri. Dibukak surek dek Algojo. Mulai surek tabukak ka mambaco, mako takana dek Perdana Menteri ko isi surek ko. Ah, keceknyo, indak ambo doh Algojo. Buya tu juo. Siko ndak ado caritonyo Buya tulisannyo doh. Yang ado di siko, wahai Algojo, orang yang membawa surat ini dibunuh, kepalanya pancung, kirimkan ke istana. Namo Buya ndak ado di siko doh. Nan ado sia nan mambawa sureknyo, mambawa surek sabanta sia. Iyo, tapi ambo manolongnyo Algojo, indak ado lo tulisan nan ditolong di siko doh. Nan adonyo sia nan mambawa surek, akhirnyo, tangan babaci, langsuang bakabek, dibawa ka ruangan, ambil pedang, sadang tagak, tap, langsuang bagolok kapalo tu. Bagolok diambiak kapalo, ambiak peti, masukkan ka dalam peti, bakirimkan ke istana. Pas tibo urang yang mambawa ka istana, ado rajo, ado, ko rajo, pakirim dari Algojo. Jadi, ditarimo dek rajo. Sudah ditarimo, dibuka salok peti, dicaliak, nampak wajah Perdana Menteri. Iko nan babau surek tadi ko. Yo, hai prajurit, tolong japuik Buya kini ko juo. Japuik Buya. Pai urang manjapuik Buya. Buya, Buya diimbau dek rajo ka istana. Eh, ka baundang kaji rajo ko liak kau. Ha, ayo takah ko rajo ko mangaji ko yo candu. Apo ko mah tadi baru. Kini baundang lo baliak. Tadi disampai kaji dek awak ditakah, eh. Kini batua mah nak mangaji lo baliak. Jadi, kecek Buya ko. Amelah galak-galak ko. Tibo dakek istana, padahal urang lah banyak. Ayo takah ko rajo ko deh, indak nyo sorang jo haji dah. Nyo bau-bau ambo tahan satu eh. Ambo ko mah lah banyak. Datang rajo sorang je deh. Kini lah barami-rami awak. Anak Buya ko galak je deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tibo di dalam istana, urang lah banyak tu. Oh, yo malimpah urang mangaji, eh. Banyak urang mangaji. Jolok partamo rajo je nyo. Kini dek taraso dek rajo ko kaji, lah nyo bau-bau anggota. Lah galak-galak tu masinan. Lah kaba rajo. Kini takah ko Buya. Kini ka nampak peti dek Buya ko. Iyo. Dibuka peti ko. Dikenal Buya dek urang ko. Ha? Eh. Baa ko? Saelok ko urang. Andaikan Buya nan mambao surek tu tadi, takah lo ko lah kajadian Buya. Eh, baa ko takah ko kajadiannyo? Iko Perdana Menteri nan mati ko, Buya. Minggu patang Perdana Menteri ko mangecekkan ka dakek ambo, bahwasonyo Buya sudah mangaji, ingin kamari mampakecekan ambo, mangecekkan muncuang ambo busuak. Mo tu mah contohnyo tadi, Buya tutuik iduang maaja ambo. Oh, takah tun carito e, Rajo. Salamo ko ambo mangaji, lai panah ambo manokok muluik dek Rajo? Kan ndak panah. Tapi tadi ambo ka maaja Rajo ka istana ko, ditunggu ambo dek urang ko makan gulai patai jo jariang. Ambo makan, kalau ambo maharagonyo. Tapi ambo ka maaja Rajo, supayo muluik ambo jan tabaun dek Rajo, walaupun murik Rajo dek ambo, tapi hormat juo ambo ka Rajo, ambo tutuik muluik ambo. Itu je. Ambo ni jujur. Oh, takah tu, Buya. Barati iyo lah salah bana awak ka dakek Buya ko, Buya. Partamo salah, nan kaduo badoso. Lah awak tatuduah Buya nan indak-indak. Kini takah tu lah, Buya. Nan mati ko kan Perdana Menteri ko. Barati kini kan ndak ado Perdana Menteri lai. Jadi Buya lansuang ambo angkek kini manjadi Perdana Menteri. Akan iyo kaji Buya tu, kok elok, elok balasannyo. Kok buruak, buruak balasannyo. Kan iyo ndak? Dek Buya elok, dapek manjadi Perdana Menteri. Dek Perdana Menteri buruak, akhirnyo mati. Ah, tu nah kaji Buya tadi. Walaupun kaji tu kaitu je, tapi kenyataannyo memang terbukti. Kalau elok, elok balasannyo. Kalau buruak, buruak balasannyo. Jadi, kalau elok-elok awak, dibaleh dek Allah Ta'ala elok. Tapi kalau buruak awak, tarimolah kurenan buruak awak tu. Jadi, kito mangaji dek karano awak ka bapulang baliak. Patang ko dikaji dalam kitab Mukhtar Hadis An-Nabawiyah. Awak iduik di ateh dunia ko bagaikan orang berkendaraan sedang mampir di bawah pohon. Jadi latiahnyo bajalan, dek latiah manompang baranti di bawah batang kayu. Lah labiah latiahnyo, bajalannyo baliak. Sadang baranti malapeh latiah tu lah, itulah namonyo awak tingga di ateh dunia. Jauah nak alam nan ka ditampuah, jauah alam kematian, alam barzakh, alam mahsyar, alam hisab, alam mizan, alam sirat, penentuan surga dan neraka. Ketentuan salamat indaknyo awak ke depan, iko nan baranti nan sabanta. Jadi itu ibaratnyo, samo awak tingga di ateh dunia ko, orang musafir sedang bajalan, marantinyo di bawah pohon kayu. Lah latiahnyo, taruih bajalan baliak. Sadang baranti latiah tu lah yang dikatokan alam dunia. Baru na bakaji baru dalam kitab Mukhtar Ahadits An-Nabawiyah. Itulah sababnyo. Jadi, dek awak itu mangko parnamo mangaji ko, ndak baranti awak. Urang baranti mangaji, bararti urang samo ingin pindah dari sarugo ka narako. Sabab mangaji ilmu ketuhanan. Karano Nabi manyuruah awwaluddini ma'rifatullah. Awal agamo bermakrifat kapado Allah. Tahu dek Allah, itu awal baagamo. Jadi kito, walaupun dari santri, itu harus dimasukkan kaji tauhid dan tasawuf. Kanapo seperti itu? Kalau lah manjadi awu awak nanti, tu lah susah mambentuknyo. Tapi kalau masih jadi rabuang, itu sanang untuak mameloknyo. Kalau urang ndak bertauhid, bararti urang tu syirik. Kalau ndak bertasawuf, bararti panyakik batinnyo marajalela di dalam hatinyo. Jadi, panyakik-panyakik yang seperti iko nan ka ditembak dengan ilmu tauhid dan tasawuf. Tauhid mangasokan Allah, kalimahnyo la ilaha illallah. Itu kalimah tauhid. Ndak ado doh nan mambaco kecuali Islam. Mampabedakan Islam dengan non-Islam, itu kalimahnyo la ilaha illallah. Kalau kito berzikir, itu namonyo zikir jahri. Jahri. Kehebatan urang Islam ko, inyo jo Tuhan e dakek ndak bersentuh, jauah ndak baatau. Tu karajaannyo. Di ma wujuik diri, di sinan ado Allah, tapi bukan nan diri itu Allah. Ibaraik di ma Muhammad barado, di sinan ado Allah, tapi bukan Muhammad itu Allah. Tolong dibateh. Lah, di dalam Al-Quran, Surah Kahf ayat 16 diterangkan, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia ketimbang daripada urat lehernya. Itu nan kecek Allah. Allah tu bana nan mangecek, bukan urang lain, bukan nabi, bukan malaikat. Tapi Allah tu bana nan manyabuik, "Kami ini lebih hampir kepada manusia ketimbang urat lehernya." Urek lihia. Urek kuduak nan dibawo ka ma pai, lebih dakek kecek Allah, Allah tu jo awak, daripado awak jo urek lihia awak. Urek kuduak awak. Tatapi, hampirnyo itu tiado bersentuh, jauahnyo itu tiado baantaro. Dakek ndak bersentuh, jauah ndak baantaro. Karano Allah tu laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Tiado saumpamo Allah, nan tiado suatu juo. Inyo dakek bersentuh, jauah baantaro, tu makhluk. Tapi kalau jo Allah, dakek tidak bersentuh, jauah indak baantaro. Indak ittihad, indak hulul, indak bersatu, indak bercerai. Bacarai indak, bersatu indak. Kalau bersatu, manjadi Tuhan awak beko. Nan Tuhan, Tuhan, nan awak, awak. Kalau bercerai, mati awak. Apo ko mati? Karano zat pado Allah, rahasio pado kito, sipaik pado Allah, nyawa pado kito. Kalau sampai bacarai Allah jo awak, barati nan namo dek diri. Mati awak. Apo lo tadi? Kalau bersatu, tu nan Mu'tazilah. Diri Tuhan kecek. Sasek. Kalau bercerai, berarti sipaik Allah ndak ado awak, mati awak. Jadi, dakeknyo indak bersentuh, jauahnyo indak baantaro. Itu nan awak jo Allah. Kalau awak jo urek lihia, dakek bersentuh. Tu mah badakek urek lihia jo inyo. Kalau diambiak urek lihia, dicabuik, jauah baantaro. Kalau awak jo Allah, ndak. Di ma wujuik awak, di sinan ado Allah. Sia nan manyabuik Allah, "Fa iza sa'alaka anni fa inni qaribun." Andaikan ado nan batanyo tantang ambo, "Fa inni qaribun," sasungguahnya aku dekat. Banyak hadis ayat pendukung. Kok ado nan batanyo ambo, ambo dakek. Jadi, ikolah untuak mambantah pandapek Wahabi, nan nyo pakai Quran nan katuju dek inyo. Al-Quran nan nyo pakai, inyo kecekkan Allah di aras. Ciek tu jo Quran nan dipakainyo, nan lain keceknyo ndak Quran. Kalau ditampekkan Allah di aras, motuma samaso Nabi Musa munajat di Bukik Tursina, inyo langsuang badialog dengan Allah. Arti lah, di bukik tu Allah. Quran duo tu. Quran duo. Ado juo ciek Quran, kecek Nabi Ibrahim, "Saya memenuhi panggilan Tuhanku." Kama Ibrahim? Ka Palestina. Berarti sinan ado Tuhan. Apo laku nan ciek ko nan dipakai? "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa." Tuhan bersemayam di aras. Yang ayat nan lain, Pak? Indak Quran. Ha? Jadi kesimpulannyo, Allah manyabuik, "Andaikan bertanya tentang Aku, fa inni qaribun," sasungguahnyo Ambo dakek. Indak disabuik tampek doh di ma dakek. Oh, di kapalo indak, di muko indak, di balakang indak, hanyo baanyo, kato Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, "Wallahu munazzahun 'anil jihati sittin." Allah itu disucikan dari enam penjuru. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang, tidak di kanan, tidak di kiri. Jan diagiah batampek. Kok diagiah batampek, aras tu sia nan mambuek? Sia nan mambuek aras? Sabalun aras tu dibuek, di ma Tuhan tagak? Kalau iyo sinan tampek Tuhan, sabalun aras dibuek, di ma Tuhan tingga? Ma nan tuo Tuhan di pado aras ko? Ha? Kalau batampek seseorang ko, ko manusia ko, harus didahuluan tampek disudahan mako inyo ado. Kini nan mambuek tampek tu sia? Allah. Jadi sabalun tampek tu dibuek, kama ka pai? Tolong dudukan. Iko adalah tafsir Al-Quran nan salah. Jadi, batuanyo, Banyak di dalam Quran mangecek. Ndak ciek tu juo nan ayat tu. Ko baa ko? Di dalam surah Kahf ayat 16, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami ini lebih hampir kepada manusia daripada urat lehernya. Quran tu. Ndak dipakai. Ah, jadi Wahabi nan dipakai Quran ko ciek tu je, nan lain ko ndak Quran doh. Ai, ko ni ndak sasuai. Ah, kacau ado. Ah, jadi kesimpulannyo baa? Dek Allah mangecek ado di situ, Allah mangecek ado di sinan, mako disimpulkan oleh Allah, muhitul lil alamin, meliputi bagi sekalian alam. Lain alam, ado Tuhan. Ado nan kaji di awak. Tu nan kaji di awak. Alah, sedangkan Quran pun mangecek, tu nan tadi. Kok batanyo ambo kecekan, ambo dakek. Jadi, kelebihan orang Islam, orang beriman, nyo selalu jo Tuhan. Kalau lua daripado urang Islam, Tuhan e jo ditingga-tingga. Kan itu, Pak. Kadang-kadang sudah di gareja, pai pulang, ma Tuhan e? Tingga di gareja. Baliak, makan bawa. Alah. Kalau ado urang nan lain, sadang disambah-sambah bagai, anak buah, Batang kayu, pai, ni bawa batang kayu, Pak. Lah, tingga tu pun sadang. Ko sabab api. Apo lah api ko? Tingga, tingga tu Tuhan. Kelebihan orang beriman, orang Islam, Tuhannya bersama dia di mana dia berada. Ko lamak. Ko lamaknyo awak urang bariman ko, awak jo Tuhan batamu. Di lua daripado urang Islam, hanyo cubo pisah jo Tuhan. Cubo cari. Sudah tu inyo buek mambuek jo Tuhan ko. Sudah diukia dulu, hanyo buek dulu. Sudah dibuek, apa? Sudah diaguang jadi itu, Tuhan. Samo takah Nabi Ibrahim dipunah dek patuang nan ketek-ketek tu di gareja. Diambiak kapak ko disakuik ka lihia patuang nan gadang. Tibo di sinan Namrud. Wahai Tuhan, berang ka laki anak. Umalah hancua saluruah lahia dibunuah. Tu bakapak dilatak di lihia, tapi berang ka laki anak, mako lah hancua. Kecek garin gareja. Nyo gareja tu kan ado garin ni. Jadi nak kecek garin gareja. Di mano pandai inyo tu nan ka mangarik? Ibrahim punyo karajo, Bang. Nan tukang punahnyo lah habih sadonyo, hanyo sakuik kapak ka dakek. Oh. Patuang nan gadang tu. Abaga kampung tu, itu nak. Lah jaleh patuang nak banyawa, abah tumbuah tu bangih ka anak-anak. Aku mati kapak, satu. Abah ya? Akhirnyo diimbau Nabi Ibrahim ko, Ibrahim ko gadang ko. Ampia samo gadang jo patuang tu. Kecek Ibrahim. Kecek Namrud, "Angku nan manuduah ko Tuhan kami ko. Tuhan nan ngenek-ngenek. Tingga Tuhan nan gadang itu lai. Tuhan nan ngenek lah punah." Nyo Ibrahim ko, tunjuak duo ko. Diadoknyo ka dakek patuang tu. Nan gadang tu nan mangapa? Apo nan gadang ampu di pado tunjuak? Ampu ka bali? Ka inyo tunjuak. Patuang nan gadang tu ajo. Ka dio tu, kecek Namrud. Ka dio Tuhan ko. Abang ni ka anak-anak. Indak, kecek garin gareja ko. Awak pandai mancaliak. Nampak dek awak. Apo tu Ibrahim? Nan gadang tu ajo. Tunjuak tak apo. Anu, kasudahannyo, iyo. Nyo sabuik. Ambo ka mancubo Tuhan kalian. Tuhan kalian ko kan banyak, ambo sorang nyo. Aden cubo bangunan sado, akhirnyo nan gadang tu dipaliak. Ndak ado lo bangih dah, untuang nan gadang tu ditagak. Ah, jadi, bagantilah kalian manjadi urang adiak, bang. Jan manjadi urang bodoh, jo karajo lai. Mamintak ka dakek nan maha iduik, nan maiduikan awak. Ko awak nan mambuek ko. Anyo pulo nan jadi Tuhan, ah. Ah, kasudahannyo, bang. Kebenaran ko kalau urang ndak dapek hidayah, ndak ado bagai gai doh. Ah, bakumpuan sagalo kayu. Manganai dibaka Nabi Ibrahim tu. Alah bakumpuan sagalo kayu, bapikialah Namrud, baa lo caronyo ka mamasuakan Ibrahim ko ka ateh kayu ko mambakanyo. Samantaro Ibrahim ko gadang, kok manakeh ka diampek awak, angek di api, awak aka. Latiah Namrud mamikian aka, tibo setan Ubilih. Nah, Ubilih ko kalau nan buruak-buruak ko aka banyak ko. Iyo, yo Ubilih ko ilmunyo banyak, tapi di ndak dapek hidayah tu mako karengkang. Kalau jo ilmu satiang. Eh, Namrud, batua Tuhan dia bana. Pakaro mamasuak Ibrahim ka mambaka, iyo, buek manjaniah panah, buek tunggak sinan ciek, buek tunggak situ, agiah bakarek gadang, ambiak Ibrahim ko jadi anak, eh. Egang basamo-samo, lapehan, tibo tu, Pak. Oh iyo, iyo, Bilih. Iyo, lai santiang lah tu, yo. Yo, awak kalau nak babuek, apa ni? Kan, nan elok-elok, nan dak tapakai, tapi kalau nak babuek, apa lagi, Pak? Iyolah. Babaka kayu. Babaka kayu. Alah, api lah gadang. Abah hekam Ibrahim. Ibrahim ndak amuah pulo kanai hekam ko. Padahal sabana-bana diambuih dek Ibrahim sadonyo lalu tu, Pak. Mun Ibrahim ko gadang. Sadang Ka'bah satinggi itu tagaknyo dibabuek dek kateh. Apolagi urang tu, cantik aja. Lalu lah. Tapi Ibrahim ko nyo caliakan kebenaran Allah tu. Namuah lah. Dihekam Ibrahim ko basamo-samo. Oh, kacai kareh lah sagadang palantiang nan di awak lah. Itu bacaan sagalo kareh-kareh nan panjang-panjang ko, nan gadang-gadang. Ah, bacaan palantiang nan di awak tu, itu juga. Baiklah, balapehan, mahambuik Ibrahim. Pas tibo di tangah api tu, pas Ibrahim mulai ka masuak api, langsuang Allah bapasan ka dakek api ko, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, dingin! Jadilah engkau panyalamat Ibrahim. Pas mulai masuak Ibrahim dalam api, suaro bagetek. Baa mako bagetek? Karano api lah manjadi ini, tu kapatuahan makhluk ko kapado Tuhan. Api. Tuhan manyuruah dingin. Dingin. Apolagi urang manusia. Ndak patuah ka Tuhan. Dipakai api bisuak. Nah, cubolah. Dingin. Dingin. Nan paliang karamaik pulo, di dalam api ko ado kayu nan lah manjadi abu dibaka dek api ko, baurek lo di dalam api ko. Langsuang lo tumbuah kayu ko badaun lo di dalam api ko. Kayu ko babuah, buah ko lo masak, buah masak ko dimakan lo dek Ibrahim di dalam api ko. Ai Ibrahim duduak elok jo dalam api ko. Buah dibaonyo dek malaikat Jibril makanan dari sarugo. Dibaonyo kurisi sarugo untuak tampek duduak. Ado makan-makan je. Sadang Ibrahim tabaka, basobok dek malaikat Jibril buruang pipik. Ha, buruang pipik lah. Kaba pipik, awak dapek kaba Ibrahim tabaka. Awak ka babada barapi tu. Jua ko padaman. Muko, Pak. Aia lagi di bawah, Pak. Eh, lai ka namuah padam api nan sagadang tu, samantaro aia di bawahnyo. Eh, Jibril, pakaro padam indak padam, itu lah urusan ambo. Yang pantiang kecek buruang pipik, sawaktu ambo disidang bisuak di mahkamah Allah, Allah mananyo ambo, "Hoi pipik, wakatu Ibrahim kanai baka, manga jo pandai angkau nyo?" Ambo lah manjawab, "Lah mampadamkan samampu ambo, karena aku mencintai Allah dan mencintai Rasul Allah." Apo itu nan paralu namonyo kecek pipik? Manjawab tanyo nan paralu namonyo kai, padam tak padam, ndak usah ambo tu lah. Ha, saya ingin memeluk gunung, tapi apalah daya, tangan tak sampai. Akan itu kaji. Ndak sampai tangan awak, tapi awak ka mameluk gunung dah, dipaluak. Ha, jadi awak berbuat kebaikan, ijan awak pikia, baimpak awak gak 5.000. Lai ka sudah pondok ko dek ego, indak itu nan kito pikia dah. Disidang bisuak di mahkamah Allah, lai sato angku dah. Lah tibo di pondok ko, lai sato angku di pondok ko, lai kecek awak lah. Tu nan paralu. Ndak untuak manyudahan pondok dah. Akan itu, ai pun contoh. Ayolah. Jadi, alah kanyang Ibrahim dalam api ko. Rajo Namrud lah sanang ati, eh. Pai naiak ka ateh maligai. Dicaliak ka bawah. Kiro Ibrahim galak-galak dalam api banyak. Lah padam api Ibrahim galak-galak dalam. Atur lai kanyang paruik. Batambah sakik utak Rajo Namrud. Kasudahannyo baa? Dipadiahnyo Nabi Ibrahim. Jadi awak dalam kaji, baa hakikaiknyo mangko ndak tabaka Nabi Ibrahim? Karano nur yang banamo Muhammad ado di sulbi Nabi Ibrahim. Kok mati Ibrahim kanai baka, ndak jadi Nabi Muhammad dibuek dek Allah Taala. Sabab samaso Ibrahim, inyo sadang barado dalam sulbi Ibrahim ko. Sadangkan Allah mangecek, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Jikalau tidak karena engkau, kalau tidak karena engkau ya Muhammad, tidak Kujadikan alam ini. Kini alam lah jadi, Muhammad lah lahia, atau mako indak dibaka Ibrahim. Ismail kan indak bia, mako indak tano. Kalau dalam sulbi juo ado nur banamo Muhammad. Kalau mati Ismail, ndak jadi Nabi Muhammad dijadian. Jadi, nan sabananyo Allah mamandang kapado Nabi Muhammad. Jadi, itulah kalabiahan kito urang Islam, kito jo Tuhan kito. Sadang duduak dengan Allah, sadang tagak dengan Allah, sadang babariang dengan Allah. Kama jo awak jo Allah. Tapi lua daripado Islam, Tuhan nan jo ditingga-tingga. Jadi, alhamdulillah, di awak, ko lah mangaji di Pondok Pesantren iko, khusus hari Kamih ko, selalu kito mangayo seluruhnyo. Tadi malam ado juo dari tampek lain, lai tabukak dek kami mangaji sinan Buya, insya Allah. Kok ado waktu, datanglah. Sabab nan mangaji ko ndak ado batehnyo doh. Awak alah tuo, ka lai iduik jo baru. Lai. Ko Mak Jun mangko ndak tibo kini, nyo lah maningga. Agaknyo kan ka datang ko kini ko. Tapi dek lah maningga, tu lah. Ndak amuah-amuahnyo tibo sampai kini lai. Yo, awak ndak ado baa tu doh. Sabab jamaah nan ka diagiah kaji, jamaah nan iduiknyo. Kalau jamaah nan mati, tu ndak diagiah kaji tu doh. Nah, tu palajaran lo jo awak tu. Kini kan lah tadanga dek awak kaba baliau maningga. Sudah iko ko, buliah jadi juo awak nak manyusul. Kan iyo ndak? Kembali kapado sampai bilo SK awak balaku di ateh dunia ko. Ha, kalau SK awak lah agak mulai abih, apo raso e? Ha? Lah, kan taraso dek awak ko. Ka panjang raso SK ko, atau lah ka ampia-ampia bak. Iyo bisa diraso dek awak. Ah, tapi nan jaleh, samakin lamo awak iduik di ateh dunia ko, samakin tunduak kito ka Allah. Padakek guru, padakek pondok ko, ambo kan ditanyo dek urang, "Di ma tampek mangaji ko, Buya?" Di tangah-tangah pesantren tu bana. Jauah di pesantren, indak. Di pesantren tu bana. Bakecek tadi, jantuang pesantren tu bana di situ aja. Ah, tu batanyo urang ka awak, "Wak kan iko pesantren?" Ndak dapek kayaknyo. Kalau dahulu siko ko hantu juo kan isi e. Pesantren ndak ado, rimbo. Ah, kalau kini tu ado bana tu, tapi urang kan banyak ado lo. Ai, inyo lah basamo-samo juo ka Tuhan, ka Allah. Nah, jadi awak makhluk gaib ko, inyo batuhan pulo. Ado lo hak e tampek tingga di bumi Allah ko. Awak batuhan pulo, ado lo hak awak tingga di bumi Allah ko. Jadi, samo mangabdi kito kapado Allah. Samo undang-undang duo, insan dan jin. Iyo toh? Kalau nyo taat kaduonyo, sarugo Allah lah manunggu. Kalau nyo ingkar kaduonyo, narako Allah lah manunggu. Jadi, alhamdulillah, dengan sacaro bansuak-bansuak, awak tetap di pondok pesantren iko, batanang mangaji. Tadi ibu bapak, tu ambo manandatangani serah terima MCK nan duo. Kemudian dapek piagam nomor statistik baru dari Jakarta. Langsung dikaluakan Menteri Agama langsung. Atau salah satunyo adolah tadi Nurul Yakin Sadaniyah ciek. Alhamdulillah, dengan sacaro bansuak-suak yang jelas, walaupun kito jauh dari pusat ibu kota negara, tapi di ibu kota tercantum juo di sinan Nurul Yakin Sadaniyah. Tadi ditanyo dek seluruh pimpinan pondok, sabanyak tu pesantren di Padang Pariaman. Batua salah satunyo Nurul Yakin Sadaniyah nan ado dibantu PUPR ko. Ah, batanyo ka ibu, ka dakek bapak ibu PUPR, apo nak saraik nan ka diajuan ka ateh? Ah, lai disabuik dek PU ko, ampek buah. Ah, setelah nyo ajuan, ah, dimintak ambo sambutan. Jadi, nan kecek ambo, nan ambo di pesantren bukan aia tabosek dari bumi, tapi titiak jatuah dari langik. Ambo ndak panah mambuek proposal. Ambo ndak panah mangajukan satu lembar surek pun. Tapi, baa, iko bukan tabosek dari bumi, tapi titiak jatuah dari langik. Ah, dijawab dek Kasi Kapontren, karano di pusat di Jakarta, lah dicaliak dengan kementerian yang dipimpin oleh wakil presiden. Ah, mako merekalah yang menentukan dari sinan. Kiro tatunjuak ciek salah satu e, Nurul Yakin Sadaniyah. Tamanga-manga nyo kalua dahulu tulisan e sinan. Ah, ditunjuak dulu kan tu. Kan itu, ah. Anak ditunjuak e ko lah disampaikan ka kami ka provinsi. Ah, tu mako kami mendata kamari. Anak kecek urang PU. Yang menjadi alhamdulillah, seluruh se-Sumatera Barat, Urang PU di Sumbar itu mangecek, setelah kami data seluruh pesantren nan dapek, dengan ampek syarat, mako diagiahnyo lah cap jempol Nurul Yakin Sadaniyah. Baa mako takah itu didebat dek urang, karano aianyo nan indak talawan di Nurul Yakin Sadaniyah. Aianyo barasiah. Ikolah nan mambuek kironyo mako di PUPR di Provinsi Sumatera Barat, nyo latakkan Nurul Yakin Sadaniyah di nomor 1, bantuan sanitisasi Provinsi Sumatera Barat. Tadi kalua baru. Dek awak ndak didanga doh. Dek awak ndak tahu doh. Apo lo sabananyo ka dicaliak dek Nurul Yakin Sadaniyah, kau ndak tahu doh. Umua satahun nan kurang baru. Darah satahun pinang. Nan ka diadok dek pondok dalam 20 tahun, 25 tahun, 13 tahun, belasan tahun. Awak e, 1 tahun baru ke tu dah. Jadi, apo nan ka diambiak, apo ndak tahu lah. Tapi tadi nyo sabuik lah dek urang tu di muko, sabanyak tu kami survei, yang ampek syarat tu mako unggul kaampeknyo di Nurul Yakin Sadaniyah. Yang paling terunggul ambo pareso kecek urang PU ko, aianyo kuat. Aia mandi anak-anak samo dengan aia nan aqua nan baminum tu. Ambo sandiri nan lah survei. Kebetulan lah tukang survei pulo nan hadir tadi. Nyo lah tibo siko, lah mambawa ka balakang tu aia. Iko bisa diminum, memang bisa diminum, bisa dites, jo. Memang ambo bawa kamari. Nyo lah mangecek-ngecek jo ambo siko. Iyo lah bates, bisa. Kok lah dites, sadonyo lah bates, alhamdulillah tambah sehat. Jadi lah tambah sehat. Siko baru ni, aia tu kalua, sabalum masuak ka bak tu, ka muncuang masuak dulu. Anak-anak. Tapi alhamdulillah, sainggo pun urang tukang sandiri, nan di ateh, yo samo itu. Dibalinyo aia aqua, anu tu, galon. Kasudahan masuak baiak, ndak, apo boleh mandi, boleh. Singgo galon tu biaso banyak. Tapi baa mangko jadi, aia tu lah uji coba. Karano kito mangambil dasar aia ka dalam tu 30 meter. Ado nan 20 meter, ado nan 28 meter, ado nan 18 meter. Sumua pun kito, satu, duo, tigo, ampek, limo. Limo buah sumua di siko. Ndak ado nan basobok aia dasar siko doh. Aia nan 20 meter jo ka dalamnyo. Andaikan mambuek aia ko mau cubo bates, takkan di siko, dipadia saminggu, ndak ado bagudiang. Itulah kironyo sampai berbicara aia ko ka provinsi. Itu nan dibaco dek PUPR. Banyak unggul, tapi yang paling terunggul tentang aianyo. Jadi kok ado aia, ado aia di rumah, pailah minum kamari. Ndak ado mambayia bagai dah. Ado kecek urang tukang tu. Sajuak raso buya. Tu yo sajuak ini. Sajauah-jauah tu di dalam tanah. Ndak paralu pakai kulkas bagai dah. Iyo sajuak. Alhamdulillah. Ndak ado sakik paruik dah. Sakik paruik untuak malapeh ni ado pulo basiak. Ha. Banyak basiak. Tu stintek tu, antah dulu awak buya kiamaik di panutupan rumah. Tambah stintek duo lai. Alhamdulillah, kito tingga manampa urang banyak di siko. Manga urang mangaji inyo di tibo. Dibawo jo ayah jo ibu lagi mangaji siko, tingga siko, bisa jo minum. Yo, tantu jo minum. Bisa. Ha, bisa. Nah, itu. Jadi, alhamdulillah, memang kebersihan ko dasarnyo dari aia. Kayo nak, karena kalau siap. Ha. Ha? Bisa. Sabananyo kalau target awak ka sinan, tapi karano awak masih banyak yang didahulukan, yang target itu masih banyak. Untuk duduak makan-makan santri dan santriwati, kan, tu insya Allah ke depannya nanti lah banyak lai kan kito tiketkan. Itu bak kecek tadi lah dalam paruik pangulu. Tingga apo di situ tu, kalau yang kamar mandi laki-laki, oh, sadayo ndak ado lapak di lua. Sapanjang ko sadayo ambo kirim dari Jambi, bamasuak 30 meter ka dalam dasar. Oh, tanah tu, sadayo celok lah, weh. Jadi, sadayo tu lah sudah hegan lagi. Carilah ka masuak di sadayo tu. Indak ado dakek sinan tu, sinan lah tanah di suduik dia dah. Ha, sapanjang buah, sagadang buah, bamasuak ka dalam. Jadi, indak basuo sadayo di lua. Tu sadayo untuak maagiah bana ajo tu. Atau tu pakai tu. Tapi kadang-kadang, anak-anak sabagian iko, lah barasiah tubuah mandi nan aia tu disaruak jo. Urang gayuang untuak manyaruak aia. Iko ember gadang tu sakali saruak awak takah ko, kawan. Ambo panah nampak dek ambo, la ilaha illallah. Jadi sudah iko ko, nan mubazir tu jan dipakai. Ember itam tu. Sakali baru tu tibo di kapalo. Di kalau macam ni, bukan indak mandi nan amuah nak. Kok dapek mandi, payah untuak managah ni. Lah barasiah tubuah tu, anak aia ko diapo jo. Ako dapek andaknyo berhemat awak. Kayo nak. Jadi jan mubazir-mubazir. Itulah agaknyo kaji awak, lah banyak masa silah umur. Ayo tingga di awak lai mamakaian. Mudah-mudahan tolong kito mandoa. Kini pesantren awak sadang pandakian bana. Ado tigo pasi pambangunan kini. Di muko mungkin nampak tu di ibu lah mulai batogak, katagak kayo. Di siko rancana lah ka mancur pulo. Di siko lah ka naiak tu lantai tigo. Aku pasti lah mulai bakarak tu di muko. Kalau nampak tu masih. Mudah-mudahan lah. Murahnyo rasaki awak ni. Walau niaik gadang, niaik ketek, iyo basamo-samo lawan ka pesantren ko. Tapi baa ka baa, nan pondok ko tetap dibangun. Awak mancapai, andaikan santri bisa dikalkulasikan di siko jo di ateh jo di muko, baa supayo nan semi permanen ko bisa batingkek bangunannyo. Ikolah apo awak. Tu mako dibagi kini. Dihabiak di sinan, tu ko bisa nanti didiamkan ka bawah, bisa lo di ateh, bisa dikosongkan iko, mako iko lah suang. Kito bangun. Nan pokok tu, kalau andaikan lamah kito pakaro akidah ko, mako imbauan ka generasi nanti ka depan. Ikolah parjuangan awak. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.